Сунтаар олоҥхо дойдутун уран уус уолаттара Улуу Кытай сириттэн бу маннык добун сурук аҕаллар. Кытайга сахалар муус оҥоһукка үһүстээбиттэр үһү диэн үтүө хонон кэлэн һунтаардар уран уустарбытынан киэн туттубуппут. Александр Игнатьев маһы, мууһу ыллатар уран уус. Кини Кытайга муус-хаар оҥоһугар үһүс холонуута. Быйылгы ситиһии мууска үһүс үрдэл, хаарга «За лучшую технику» анал ааты ыллар. Бастакы сырыыбын таайым илдьэ бара сылдьыбыта Владимир Игнатьев диэн. Онтон икки сырыыбар эмиэ бэйэбит Марков Федор Ивановичтаахтыын эмиэ хамаанда тэринэммит тиэһэ сылдьыппыт. Онтон бу үһүс сырыыбытыгар буоллаҕына били көлүөнэлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһыылара диэбиккэ дылы эдэр уолаттарбын кытта бэйэм туохтаан хомулламмыт бу Кытай туоҕун илдьэн көрдөрүөххэ уонна күрэххэ кыттыахха диэммит былааннаммыппыт ырааттан туут быйыл дьэ барыта иһилигэ били улустара алтыһан диэбиккэ дылы быйыл бэккэ баран кыра ситиһиилэнэн бэйэбитин көрдөрөн Ону урукку атастарбытын, доҕордорбутун көрсөн, үөрэн-көтөн кэллибит. 36-ыс аан дойдутааҕы муус, 27-ис аан дойдутааҕы хаар оҥоһуктарын бэстибээлигэр Александр Элгээйиттэн төрүттээх уран уус Максим Охлопковы кытта сылдьан кэллилэр. Бу улахан күрэскэ баралларыгар Сунтаар улууһун дьаһалтата айаннарын уйунан улахан көмө буолла. Кытай саамай улахан фестивалыгар бэйэтин били хантан сылдьарын, туох омугун, историятын били дьоҥҥо көрдөрөн тиэрдэ сатыыр. Ону биһиги бэйэбит туохпутугар композициябытыгар эмиэ оннук же бу Сахабыт сирин тугун историятын көрдөрөр курдук бириэмэни быыһынан курдарытыы диэн бухатыыр атынан көтүтэн иһэн туоҕун дьүһүйүүтүн көрдөрдүбүт. Сунтаарбыт уран уустара бириэмэ сырсыыта диэн аныгы кэмҥэ олус суолталаах мууһунан айымньылара Улуу Кытай сиригэр биһирэммитэ. Улахан ситиһии. Тускулана Горохова, Капитан Дамир Сергеев, Сунтаар.